Jangan engkau sucikan akan dirimu. Jangan sampai hati kita, pikiran kita menilai bahwa kita ini urang suci. Itu adalah penilaian nafsu. Adapun penilaian hati ialah bahwasanya diri kita ini satu, kotor dan penuh dosa. Dua, bahkan diri kita ini kadada kesah sama sekali. Maka nafsu itu bepender dan berpendapat kita ini urang bagus dan urang baik. Dengan kebetulan bukti-buktinya kita sembahyang kaya urang, puasa kaya urang, bahkan beibadat labih lagi pada urang, mangaji Quran, baca salawat, dan kada pernah terlibat dosa nang biasa anak-anak muda terlibat. Lalu nafsu ini menilai bahwa nyawa urang baik, nyawa urang bagus. Nah, nang bepender itu adalah nafsu. Yang bepender itu bukan hati. Adapun hati, dia punya pendapat bahwa kita ini kotor dan penuh dosa. Sebaik-baik apapun kita, hati itu pinandu, ada aja kita ni rigatnya. Nah, ini hati. Bahkan hati sampai kepada memandang kita ini walaupun punya kebaikan, kadada kesah. Karena kebaikan kita itu tidak menunjuk kepada kita. Kebaikan sembahyang, kebaikan bejikir, itu sembahyang itu tidak menunjukkan bahwa kita yang baik, tapi sembahyang itu dalil menunjukkan Allah lah yang berbuat baik, karena Allah lah yang meolah sembahyang itu. Jikir nang kita baca, ibadat nang kita gawi, itu kadada menunjuk ke diri kita bahwa itu bukti kita orang baik. Enggak. Ini malah jadi bukti zikir, ibadah, bukti bahwa nang meolahakan ini nah nang baik, nang menjadiakan ini nah nang baik. Nah, nang pinandu ini hati. Saat datang pujian, bilanya dipuji, disanjung urang, nafsu itu kahimungan. Nah, itu nafsu. Bila himung, tu nafsu. Adapun hati supan, asa kada pantas dipuji, asa kada pantas disanjung. Kanapa? Tahu diri pang. Minjam kendaraan urang RX As nih. Maka urang nang ampunnya kendaraan bebuat di belakang, kita nang mengendarai, datang pujian. Wih lah, situ ih bekendaraan hanyar pulang ih, supan. Kanapa jadi supan? ampunnya di belakang. Mun sawat koyo jua, dasar muha kayu. Sawat ni koyo jua, koyo banar. Jar urang, situlah hanyar jalah. Wih, lakas banar ih, par kendaraan, maka harat tapulang kendaraannya. Apa jerinya? Hanyar aja katahu ja. Ni koyonya koyo bahapal ne. Urang nang ampunnya di belakang. Nafsu dipuji tu himung, nitu nafsu ta. Adapun hati, mereka hati dipuji itu supan. Itu dulu. Kenapa? Karena mereka hati kada merasa pantas dapat pujian itu. Kala pulang disinggung, dihina, nafsu itu marah. Nah, itu nafsu. Jadi nang marah itu nafsu, yang tersinggung itu nafsu. Adapun hati, kala dihina, kala diremehkan, kada maanggapi. Kenapa? Ujar hati dasar bujur. Karena hati pinandu, diriku ini kada bisi napa-napa, diriku ini hina dina. Ada urang mahina lawan dirinya, berarti manggani'i ja hati. Hati baucap, ni urang manggani'i aku, ni urang membantu aku, lalu kada tersinggung. Nah, apabila dipuji kehimungan, dihina tersinggung, berarti nang hidup di awak kita ini nafsu, bukan hati. Apabila dipuji urang asa supan, kada pantas, dihina urang kada menanggapi dan kada tersinggung, berarti hatinya mulai hidup. Sedangkan nang disuruh mahidupi hati, mamatii lawan nafsu. Nah, ni harus kursus, harus sekolah, harus latihan. Sekolah dulu, ya kalo? Mana nafsu, mana hati. Nah, lalu kursus beistilah pulang. Mana nafsu, mana hati, hanyar latihan. Nah, Allah dengan keadilan dan kebijakannya didatangkan Tuhan hinaan supaya kita tahu diri. Hikmatnya nih, kita ni nafsu kah nang hidup, hati kah nang hidup? Kita gin handak tahu jua. Dan Allah membantu keinginan tahu kita itu, kahandakan tahu nih, handak tahu aku ni nafsu kah nang hidup, anu hati kah nang hidup, diganii Tuhan, datangkan Tuhan hinaan. Lalu prosesnya alami, amun nafsu nang hidup tersinggung, oh berarti ja kita unda ni jadi penyinggungan, nafsu unda pang nang hidup. Makasih ya Allah. Makasih. Semalam-semalam ulun mangaku nafsu ulun ni rasa ulun mati sudah. Cuma mbah pian bari nang kaini tahu ulun aslinya. Ni alami nih bahwa memang nafsu ulun masih hidup. Dan hati ulun ini anu bebaya hidup atau mati lalu masih lagi. Apabila dihina orang maambil parang, berarti kan tersinggung. Apabila dihina orang menempeleng, berarti nafsunya nang nakal lagi. Kalau hati itu orang dewasa, orang pintar, orang bujur. Hah? Jelas kah? Paham kah? Nah, maka dari karena itu, fala tuzakku anfusakum. Jangan nyawa menilai diri nyawa itu barasih. Bila nyawa masih menilai diri nyawa barasih, berarti nyawa masih dibudaki oleh nafsu. Manurut lawan pendapat nafsu, harusnya menurut pendapat hati, jangan menurut pendapat nafsu. Apabila nafsu nang hidup di awak kita, nakallah awak kita. Apabila hati ini hidup dan bagus di awak kita, niscaya baguslah awak kita. Inna fil jasadi mudghah. Idza saluhat saluha sairul jasad. Wa idza fasadat fasada sairul jasad. Ala wa hiyal qalb. Di dalam batang tubuh kita ada segumpal daging. Bila inya bagus, bagus awak. Bila inya kada bagus, kada bagus jua awak. Maka nang segumpal daging itu adalah hati. Hidupi hati. Nah, lalu mahidupi hati ni lawan ilmu. Nah, ilmu nang dituntut, ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang bermanfaat di antara cirinya ilmu nang maolah kita itu marandah, bukan sombong. Ujar urang bahari, ilmu padi. Nah, ya kah? Semakin baisi, semakin barandah. Bujur. Apa aja tuh leh, mun diisi pasti barandah. Nya baisi, cupuang, timbul puang. Tahulah puang? Kada baisi tah. Nah, jadi ilmu nang bermanfaat itu ilmu nang malahirakan tawadhu, bukan nang malahirakan takabur. Itu kada ilmu ngarannya, itu kada bermanfaat, malah itu mudarat. Kenapa? Karena bertambah nakal nafsu dan mati hati, mudarat ngarannya. Sedangkan hidup harus menghidupi hati, bukan menghidupi nafsu. Nah, jadi hati-hati dijaga. Nang mana menuntut ilmu, baik dunia bahkan atau akhirat, jangan marasa alim. Lalu urang bahari bapasan, tuntutlah ilmu sampai bungul. Lo bingung ai. Ya nang kada turun tarus sekolah tuh. Nya tuntut ilmu sampai bungul. Maksudnya, tuntut ilmu sampai nyawa dapat satu ilmu, nyawa ini bungul. Mun balum lagi badapat nang itu, balum bailmu lagi. Nyawa tu bungul. Nah, nang kawa menyambat dan merasakan bahwa kita ini bungul, itu hati. Adapun nafsu, inya kada merasakan kebungulan, nang dirasakannya pintar dan alim. Lalu inya mengaku-ngaku alim, mengaku-ngaku pintar. Itu nafsunya nang hidup. Adapun hati, itu pasti pinandu, nang bungul tu unda. Unda ni bungul. Bungul tu ya tambuk. Ikam hari-hari menilai diri ikam bungul, bahkan kada pernah lupa menilai diri bungul. Datang urang menyambat bungul, kada tersinggung lagi, biasa sudah. Maulah tersinggung. Malah nang urang menyambat bungul tadi, makasih, coy. Kenapa? Nyawa membantu unda. Unda seronganan asal menyambati diri unda bungul, datang nyawa, makasih, coy. Nah. Datang pulang sikung nyambat bungul, ah, terima kasih lagi. Datang pulang sikung nyambat bungul, makasih lagi. Sampai ujar wali-wali, nih nang tahu di unda, makasih, unda tuhuk mencarii diri unda ini. Unda tuhuk sekolah, belajar ke sana, belajar ke guru sana, belajar ke guru sana. Berapa kali belajar unda, unda belum menemukan diri unda. Hingga unda temukan, oh, ternyata diri unda ini bungul. Lalu ada kawan menyambat, eh, bungul, nih nang tahu diri unda, unda tuhuk mencarii diri unda nih nah. Unda semalam-semalam mencarii kada dapat, malah dibungulinya oleh nafsu, ujar nafsu unda ni alim, unda ni harat, maka ketahuan. Nang mengaku pintar, ketahuan. Nang mengaku alim, ketahuan. Nang mengaku pintar tu berarti sekolah dunia tah, ya lah. Nang mengaku alim tu akhirat tu leh. Nah, ketahuan. Jakanya tuan guru tuh, oh, ciumi urang tangan langsung. Model dihormati tuh, Bang. Ketahuan. Nah, tuhuk kursus dan latihan. Kursus jua kah, Bib? Ya kah, kursus, Bib lah? Kalau sekolah tuh kadada latihannya leh. Kalau kursus pang latihan. Kursus mengemudi mobil lain lawan sekolah mobil. Misalnya ikam handak belajar menyetir mobil, mun belajar aja tuh teori aja, ya kalo? Teori, teori kan menghidupi pakai kunci, ya kalo? Mun bakunci. Ini ada mobil nang kada bakunci. Ni gas, munnya manual nih, ni rem, ni kopling, ngintu kalo. Nah, memasukakan gigi, anu, kantip muntung. Masukakan gigi pang. Nah, bila ka situ, satu, beundur, dua. Nah, ke kanan sedikit, tiga, beundur, empat. Nah, behigaan lawan beundur, lima, mun ada giginya. Itu manual. Mau ubah gigi dijajak kopling. Itu kalau belajar. Lihai sudah, takuni gurunya. Mehidupi pakai kunci. Ini apa? Gas. Ini apa? Rem. Ini apa? Kopling. Gigi kaya apa? Lihai. Tapi balum suah terjun, balum lagi. Balum terjun. Hidup mobil. Nah, bingung, batis duaannya. Sedangkan nang dijajak calonnya tiga. Ya kalo, salah jajak melacong. Ya kalo, kopling jajak, jar nang guru, jajaknya ai, imbah tu pang gas. Gas dijajak bagamat, kopling diangkat bagamat. Nah, ngaran praktek ni kada kawa, mun kada beberapa hari bisa taangkat besungsung kopling, ngut ja langsung. Tuan guru ranjahnya. Mbah guru nang melajarinya tuh maksudnya. Kopling taangkat badahulu. Nah, atau kopling kada diangkat, gas dijajak baimat, mangaung. Bajalan kada. Gas kada dijajak, kopling nang diangkat, tuk ja mati. Ini kada mudah, teori hafal dah, lihai nyambati, wah, pang anu kursusnya. Nah, itu hanyar di muka rumah. Hanyar di muka rumah. Pagar lima kali baganti sudah. Balum kajalanan lagi, balum. Hanyar di muka rumah, pagar baganti lima kali, lampunya baganti 10 kali. Lampu mobil nih. Maundur kada bisa, kasian, maju kada bisa. Menikung, awak nang ditikungakan. Ya kalo, awak nang ditikungakan, urang setir nang diputar. Oh, kada gampang teori lawan praktek, praktek ni kada gampang. Nah, jalan lurus dulu, latihan paling nyaman lurus. Bisa mulai sudah. Nah, antara gas lawan kopling, rem balum lihai. Ya nang tilam, tilam, menyuruh stop. Mobil kada bisa menjajak rem, napa? Batis duaannya, di gas lawan di kopling. Iya nang, kamana manjajak rem ni, bungulnya aku ni, jar. Batisku duaannya. Iya nang, tilam, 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 jar. Andaki tilam nih di muka mobil, jadi tatahan jua mobil. Itu lurus hanyar, lurus, lurus hanyar. Manikung pulang. Berapa kali hilang tikungan? Kada gagampangan kursus. Kursus mengemudi nih. Sampai bisa lurus tikungan, bisa naik jumbatan pulang. Iyo, kada gagampangan. Naik jumbatan. Bisa lurus, bisa tikungan, pas naik jumbatan, ayo. Mati di atas jumbatan. Ya nang tuh, tulung, tulung. Mbah, mana reng, mana kopling, mana gas, mana rem tangan. Aku ni bisa jika manyupir karena kupikir kada ngalih belajar ai bahari bisa. Wahini kada mengikuti supiran lagi karena kupikir bahari tu belajar kaya ini, mobil ni kada ngalih mun kada lurus kanan kiri mintu aja. Bila beundur, beundur. Aku tapi repot, bisa ai ku nyupir motor. Bujuran tak? Sampai menyupir pesawat ku bisa. Nyupir jalan kada jalannya itu nomor 10 ya Allah. Insya Allah kursus kada gagampangan. Teori latihan secara lisan bubuhan anu nang menampilakan baju dan busana tu napa rajin? Apa? Fashion apa? Apa? Lakasi nah lajari ini, urang bungul tahu kada? Teorinya jika melapah, oh, bajunya harus kaya ini, oh, bedandan harus kaya ini, bejalannya pulang sepatunya kada gagampangan, batis no, kada kawa maaf. Latihan maulah bejalan menampaiakan baju nah, nah, kada kawa, nya kawa pang. Lah kawa, urang ada jalannya. Kada gagampangan sidin nih. Takup ja tepelecok. Nah, ketinggian kelom. Itu mun teorinya menguasai, praktek belum tentu. Iya kalo? Belum tentu. Nah, ikam kada gagampangan. Teori belajar jadi imam, Fatihah hafal, surah hafal. Adzan urang gugup dah hati. Gugup. Mulai gugup tuh hilang hafalan. Hafalan hilang. Qomat urang makin tegang. Kawan di belakang jua, ayo. Pulang jua nih. Lain ikam teori. Oh, kalau teori no Fatihah hafal, surah hafal, caranya hafal, rukuk, itidal, ayatnya ini, wah, hafal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Dikira husuk karena beistigfar, kada tahu menangis, menangis, menangis. Asa kada kawa jadi imam habis ai. Allahu Akbar. Ayo, hilang hafalan. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Asa salah. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Asa kada biasa ayat ni didangar. Kada gagampangan ikam. Huh, pinanya nyaman, cubai jadi imam. Iya nang, jar makmum, ihdinas siratal mustaqim. Ya kaitu jar han. Ya kaitu jar han. Ya kada belajar. Belajar nang ihdinas siratal mustaqim ja. Makmum menagur, ihdinas siratal mustaqim. Ya kaitu. Baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma. Magin salah, magin gugup. Magin salah, magin gugup. Kaya urang benikahan jua. Sakali tu bila salah, camuh dah dunia persilatan. Bila sudah menyahut pertama ni salah, Ulun terima menikahi Acil Irus, tasambat bin Utuh Longor bin. Jadi saksi ni jeli jua. Basak inya. Nah, camuh am. Dasar salah jua pang Acil Irus bin, urang binti. Basak. Nah, heng dah nih. Nah, heng dah. Pangulu pulang, no, ikam nikahkan ini. Ulun terima menikahi. Basak si saksi pulang. Nah, dua kali dah. Akhirnya nang ulun terima menikahi pian pangulu ai jar. Nah, gugup. Kada gagampangan, bila salah sakali camuh dah. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Kada betamu di lakum. Hukum fikih, makmum kada boleh nagur. Bila masih imam, wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Jangan ditetagur. Sidin koyo. Pina pada hafal. Letakannya, kecuali sidin behinip, hanyar lakum. Lakum dinukum, jar mau. Dinukum waliyadin. Waliyadin. Beranai pulang sidin. Sudah, sudah, jar makmum. Sudah. Dikira besambung pulang. Kan. Sudah, jar makmum. Allahu Akbar. Nah, banyak nang kaitu, oi, kada gagampangan, hatan praktek kada gagampangan. Urang nang lihai tu bolah gangan kecap teori, belum tentu nyaman prakteknya. Oh, kada gagampangan. Oh, lihai. Ngaran gangan kecap itu ada ininya, suun, ada napa lagi? Hantang lah. Mbah tu napa, wartel lah, mbah tu haruan lah, lawan banyu, lawan api leh. Hatan prakteknya belum tantu. Ubah rasa. Kicap saalaman nih mah, Pak. Lain. Nang mirik acan tu lah teorinya, buat ini, buat ini, buat ini. Tangan dah nu lain-lain. Bila tangan nini nang mamirik pamadasan. Bila tangan nini nang mamirik kada tapi pamadasan. Mon, urang-urang bahari tu bamirik tu, anu, tangan nang begerak, jangan burit. Burit nang begerak, urang tangan nang begerak, jangan burit. Iya kah? Nah, anugerah Allah Ta'ala, kita sudah paham misalnya, ini hati, ini nafsu. Mun kada kursus, kada paham. Datangkan Tuhan hinaan. Ni kursusnya. Tacacabur jua pang. Nang ngaran latihan, ni bujuran latihan pang. Pang dihina urang, asa tasinggung jua pang. Cuma hati mulai hidup sudah. Hei, jar hati, jangan tasinggung. Nda tahu, bujuran nyawa dasar bungul. Bujur. Dasar bungul. Urang manyambat pulang, "Eh, tambuk," jar. "Eh, bungul. Eh, oon." Santai ja muhanya. Kada tasinggung. Kenapa? Bujur. Kenapa? Hatinya sudah mengenal dirinya tentang itu. Nah, nang sakit hati mati, nafsu yang sering ngomong, "Nyawa alim, nyawa hebat, nyawa alim, nyawa hebat, nyawa alim, nyawa hebat." Datang urang nyambat bungul, naik kaya lagi darah lah. Sini bangsat. Tasinggung, kenapa? Yang diucapkan orang beda dengan yang ada dirinya. Karena perbedaan terjadilah perkelahian. Jelas? Paham? Nah, ya, lalu kita mamatii nafsu disuruh, mahidupi hati disuruh. Nah, jangan kau sucikan dirimu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Nang tahu barasih kada tu Allah, bukan kita. Mudahan ulun, pian, kita barataan marasaakan aku ni rigat, berarti hati tu mulai hidup sudah. Nang bapandir tu di dalam diri, aku ni rigat, hati tu hidup dah. Ini kada suah lalu bapandir, aku ni rigat, berarti hati belum hidup lagi. Apalagi sampai baucap, aku ni harat, berarti hati belum hidup. Nang di antara fadilat siapa beibadat malam hari raya, baik Idul Fitri atau Idul Adha, maka insya Allah hatinya tetap hidup di saat semua hati sedang mati. Beibadat malam hari raya, beibadat Idul Fitri, Idul Adha, beibadat apakah nang dibaca, apakah nang dibaca diamalakan. Maka bilanya kawa beibadat, maka fadilatnya hati tetap hidup di saat hati orang lain semua mati. Maka parlu hidup hati ini, karena hati ini nang beisi ilmu. Ada nafsu tu kawannya bungul, bungul tu nafsu, luput tarus. Nah, jangan kau sucikan dirimu dan engkau mencela akan mereka itu. Urang lain disambati, maginnya ai jangan. Nah. Mudahanlah, mudahan. Nah, jadi nang sekolah dunia terus tapi sadar, nang sekolah akhirat terus tapi sadar. Nang sekolah di Banjar terus sekolah melanjutakan ke mana, misalnya ke luar negeri, bulik ke kampung, nang dirasa unda bungul. Nah, itu nang dapat ilmu tu. Tu nang dapat ilmu tu. Amun sekolah di Banjar, mengaji di Banjar, lalu sampai tamat, lalu merasa sorang ni alim, tu kada beilmu balum. Apalagi sekolah ke luar negeri, bulik dari luar negeri, datang ke Banjar, pa iyanya. Ka mendangar kalo kisah sudah rancak dikuya-kuya. Guru Seman Mulia, marina oleh almarhum guru. Berapa tahun di Mekah? 15 tahunan. Baapa di sana? Bujur menuntut ilmu. Kada bedagang kada, kada beusaha kada. Bulik dari Mekah, bulik nih dari Mekah, kadada betatampai itu, kadada. Malah disuruh membaca doa selamat tepuntal-puntal. Ayo. Sidin di Mekah mengaji dengan seorang ulama dan walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Guru Saifullah Turki. Alim wali. Nang maongkosi lawan sidin pulang, guru tadi. Begitu juga zaman itu, Allahyarham Tuan Guru Abdus Syukur atau Muallim Syukur Taluk Tiram mangaji. Mereka-mereka ini punya kunci. Setahun aja sempat belajar dengan mereka, pak, bukaakan mereka. Siapa yang bari kunci? Guru-guru mereka. Tapi bubuhannya ni bulik ke Banjar, model kada bisi napa-napa. Nah, ayo. Allahyarham Muallim Syukur disuruh membaca talakin, model pura-pura kada hafal. Kan? Pura-pura kada hafal. Kaya apa? Aku nih mengaji, baca kitab. Nah, jar sidin. Kada tahu nih aku barisnya, napakah ini artinya, nangapakah ini, yang kada tahu sidin. Stop ke sini gin dulu sidin. Wallahu a'lam bishawab sidin. Oh, baca doa dah. Nyaman banar. Nyaman banar bapadah kada tahu tu nah. Kada gengsi, kada supan, kada ngalih. Nah, aku kada tahu jar sidin barisnya, lawan kada tahu artinya nih, napakah nih jar sidin. Ke sini gin dulu lah jar sidin. Wallahu a'lam, buka pulang kitab lain. Baca, nah, kada tahu pulang aku nih, ke sini gin jar sidin. Muallim Syukur. Ada guru Seman ingga melajari, nyawa ni salah terus. Nah, itu guru Seman dah. Nyawa tu salah terus, kadada nang bujurnya. Guru Seman dah. Salah terus di sini. Sidin maajar cengang lawan sidin. Apa nyawa cengang jar sidin? Bebinian kah unda? Lalu isuk hari betunduk kaina murid ni betunduk. Guru Seman maajar betunduk sekelasan. Bungulnya nyawa, jar sidin. Takutan jangan udah hantu kah unda. Ini bahasa ulun lah. Han, jadi becengang salah, betunduk. Artinya nyawa tu jar sidin kadada nang bujurnya. Nyawa tu kadada nang bujurnya, salah terus. Ini didikan sidin. Berapa rukun wudu? Sidin. Enam. Sebutkan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Berapa rukun sembahyang? 13. Sebutkan. Satu, dua, sampai 13. Berapa bulu katiak nyawa? Sidin. Kada tahu, guru ai. Nah, bujuran kada tahu? Kada tahu ulun. Bujuran? Nggih. Apa ngarannya bila kada tahu? Bungul. Bungul tu nyawa. Nah, bungul kada nyawa? Nyawa bungul kada? Nggih, ulun bungul. Nah, bungul. Dilatih murid itu untuk sadar sorang ni bungul. Bisa banar manyaluk, manyaluk tu nah bisa banar. Berapa rukun wudu? Oh, berapa rukun sembahyang? Berapa rukun? Wow, alim ngaran hafal. Berapa bulu katiak nyawa? Takajut murid. Seumur kada suah menghitung bulu katiak. Iya. Guru seman. Hah? Ayo. Itu urang karena sadar diri, nang jadi sadar tu hati urang hidup. Kada nafsu urang nang hidup, hati urang nang hidup. Lalu sadar sorang ni ngulbu. Bungul. Aha. Iya kah? Ini imbah datang di pesantren tamat kelas terakhir bulik bulan Ramadan. Fuh. Begamis bebulang. Tasbih di gulu. Turun ke langgar. Model wali kutub. Langsung ke peimaman. Padahal imam sudah baatur urang. Inya handak mengesahakan dirinya. Oh. Komat ya. Komat ya urang lulusan Aras pang neh. Lulusan luar akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Komat urang sudah baca. Shalli fardal maghribi thalatha raka'at mustaqbilal qiblah imaman lillahi ta'ala. Memang bujur fasih urang lulusan anu Aras. Bismillahirrahmanirrahim. Bujur bacaannya bujur. Tuntung waladdallin. Wah, urang kampung ini kan mauntungnya ai kita kedatangan anu wali kutub. Di kampung kita ada nang sikung pulang majar bebinian ngini, mudahan jadi laki kok. Ini bujangan, bujangan hanyar tamat, hanyar tamat sekolah di Aras. Ada nang kuitan-kuitan, mudahan jadi minantuku dunia akhirat. Masing-masing nang ini makam, oh, koyo. Wassama'i wattariq. Apa jar urang kampung batatarikan nih? Wassama'i wattariq. Terus panjang ayat. Lulusan Aras. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Datang pujian. Wah, ini, ini. Wah, begonol hidung pada bibir. Kada belajar. Hatinya masih mati, resekonya nafsunya yang baaku-aku. Nah, justru itu ilmu batin, ilmu hati. Ilmu hati, ilmu mahidupi hati. Sedangkan kita masih nafsu nang hidup. Dimatii si nafsu, dihidupakan hati. Di mana ilmunya? Ilmu batin, ilmu hati. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Lah. Nih, nang dahanu kan santai aja urang jagaunya. Nah, itu nang bujur tuh. Ini kada, ya Allah, no. Dasar kada luka, kada luka. Cuma begurai. Luka kada, cuma begurai. Urang jangan begurai. Kam nak tahulah. Aku melajari nah. Bujuran. Mana parangnya, mana? Ini bujuran. Ku ijazahkan malam ini. Aku kada berdusta. Ini parang, supaya jangan begurai, jangan kana. Supaya jangan kana tuh kaya apa? Mun masih begurai, masih kena. Nah, kada usah, oh, santai aja. Kada usah ditatampaiakan. Maka nang ditampaiakan tuh bungul, jangan manampaiakan ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hah? Seandainya sidin ngomong dengan gunung-gunung jadi amas, dak. Takajal tepaksa banar ai jadi keluar mukjizat. Jaka kada tepaksa, kada harapan keluar mukjizat. Sampai para aulia, seandainya kami kada supan sama Rasulullah, kami keluarkan karamat. Rasulullah aja tepaksa mengeluarkan mukjizat, kami handak bemain-main lah dengan karamat. No, no, nehi, nehi. Kami hidup senang seperti alur biasa. Kalau kami handak bejalan di atas banyu, gampang. Nukar jukung. Apa susahnya? Kalau kami handak terbang di udara, beli tiket pesawat. Artinya terabang, no. Sut. Oh, ya. Wah. Siang jam 10 Bib ai terabang menuju Mekah nih. Nyut, sampai ke Mekah hirang. Bapanas. Nah, jaka kada tepaksa, kada harapan menampaiakan. Bah, santai ja, hakun nang nyaman, nang alami itu senangnya hati. Kada handak nang bejalan di atas banyu kada tinggalam. Oh, itu kada rami ja buhannya. Turang ni sorang aja. Kisah diri, kisah nyata diri ja nang disukai diceritakan. Baapa mengisahakan urang, nah kisah sorang aja nah kaya apa? Nah, makan nah, nah jaka kada tepaksa, dah harapan mengeluarkan karamat. Syekh Seman mengeluarkan karamat tepaksa, wali-wali Songo mengeluarkan karamat tepaksa. Rasulullah menyuruh bulan turun ke bumi, belah dua, masuk ke sini sebelah, sebelah, tepaksa. Jaka kada tepaksa, dah harapan. Ada kita nih, kada ada nang memaksa. Timbul no jangan. Kada ada nang memaksa. Sahama kada ada nang memaksa, apalagi anu sekumbang, sahama aja kada ada nang memaksa. Hama tuh kucilak banar lah. Ayo, ini nah jadi nang anum-anuman, mun ada bisi ilmu kada usah ditatampaiakan. Kalau ada nang manukari, kalau baik bapadah bungul. Ikam tu lah beurusan bapadah bungul, ditulungi urang, mun pina koyo masuk ke administrasinya. Bapak, tahu ai ndak? Bungul, bungul. Apa yang saya bisa bantu, Pak? Nda bisa ai mencari wadahnya. Ketutuhukannya, di mana bayar duitnya jar. Nah, batakun jua, bebungulan bari supan, baik bapadah bungul. Naik ke dalam pesawat, baik bapadah bungul. Bu, ini nomor berapa, Bu? Kursi nih. Oh, jadi jar pramugari, di situ, Pak ai. Wah, duduk. Ini kada. Tahu ai ndak? Sorang buta huruf. Teket kiting-kiting. Pikiran nang kaya model-model taksi ka hulu sungai aja. Asal ada kursi duduk ai, cang, kada tahu muha. Jadi jar pramugari, "Maaf, Pak, berapa nomor Bapak?" "Nomor apa?" jar sidin. "Nomor baju kan harus salawar," jar sidin. "Kada, nomor tiket pian berapa?" "Syuting aja aku tiket," jar sidin. "Kada, nomornya tuh nah." "Mana nomornya, kada tahu di nomor aku," jar sidin. Lihat. "Oh, salah. Pian di belakang, Pak." "Ah, sama aja kalau kursi muka lawan belakang," jar sidin, apa balainnya? Kan dikira sidin motor nang kaya nang ke hulu sungai itu pesawat. Urang benomor duduknya. Jangan pina koyo. Batakun lawan nang di higa, kayapa mamasang sabuk pengaman. Nih kucik, kucik. Bungul digaduh. Bungul digaduh. Nah. Kaya apa? Jaka betakun, Bu, kaya apa masang sabuk pengaman? Jadi ya pramugari, sini masangakan. Masang. Nah, mamacul pulang kada bisa. Jangan pina kucik-kucik. Apa nang dikucik? Maambil ke selawar, nah. Ada gunting nih. Digunting. Jangan ada trak, ada. Etak yo, Bu, apa? Paculakan pang. Nah, lalu mamaculakannya kada bisa. Han, jangan bah sudah set pesawat mendarat, wah, begana, wah, berdiri langsung, kawalah di sabuk pengaman di parut lagi. Han. Iya kalau bakamih tu batakun bila bungul, baik bapadah bungul, sini banyunya di mana? Bakamih rajin patuh babanyu, Bib lah. Jadi jar pramugari, bila kada babanyu, Pak Haji ai, kada usah babasuh. Liati, pramugarinya urang Halabiu. Mbah bilanya bakamih tu kada babanyu, kada usah babasuh. Mun kada babanyu, kada bakamih ngarannya. Mbah, mun kada babanyu, jar pramugarinya bakamih, kada usah babasuh, Pak Haji ai. Liati, urang Halabiu nya. Bujur banar, bila kada babanyu, kada usah babasuh, kada bakamih ngarannya. Nah, jadi jar picik sini, picik sini, nih, nih tisu, nah. Aku kada biasa nya sidin. Aku tisu nih asa kada barasih. Ni banyu, jar pramugari, nah. Ulun kah mangubuyakan, jar pramugari. Bapadah bungul, bungul ja. Jaka kawa tu lah datang Mungkar Nakir. Pian siapa? Mungkar. Ni pang Nakir. Jangan ngalih-ngalih lah. Unda ni urang bungul. Jangan, awas nyawa ngalih. Bila nyawa batakun nang ngalih, unda kada jawab. Jadi ja Mungkar lawan Nakir. Kir, kayapa? Soal sudah taulah nah. Cuma inya bapadah inya bungul. Kayapa kita ubah ka soal? Inya aja situ bapikir kayapa ja Nakir. Kada, inya tadi sudah bapadah unda bungul, bila nyawa ngalih batakun, unda kada jawab. Siapa Tuhan nyawa? Allah. Nah, itu nyaman inya. Nyawa sembahyang mahadap ke mana? Kiblat, jinya. Kiblat di mana? Kada suah pang ulun ke situ, jinya. Cuma jar urang Ka'bah. Nya metu jua nang mati ini nih. Ada dasar loco. Loco banar urang ah. Habis sudah. Handak bulikan Mungkar Nakir. Kemana pulang inya? Kemana pulang? Siannya kawan ditinggalakan soronganan inya. Ah, bungul banar ja Mungkar Nakir nih. Nah, minta kawan nih. Dasar loco manusianya. Kikira ada tuh dari semua nang mati tuh bisa ada jua nang maulah malaikat tuh kalakak-kalakak tatawa. Bisa ada. Bujuran tuh. Mbah, Sayyidina Ali di atas kubur ja, Masya Allah, mesam. Sayyidina Umar di waktu hidupnya, bilanya Sayyidina Umar jalan gang sini, iblis pasti beliung. Kada mau tadapat lawan Sayyidina Umar tuh. Oh, bila iblis handak ka Pasar Lama misalnya lah, Sayyidina Umar jalan mau ka masigit, hakun aja manguliling jalan Taluk situ iblis. Kada handak tadapat, padahal mamukul kada sidin, manampar kada, maninjak kada, cuma kada. Unda meliatinya pang, jar Sayyidina Ali. Iblis beliung, Mungkar Nakir pang kayapa? Nang pina jagau nih. Mati Sayyidina Umar, dipatak, ditukupi, datang Mungkar Nakir. Zaman itu dari mulai awal sampai Sayyidina Umar, Mungkar Nakir tuh seram betakun dan karas suaranya. Umar! Jadi jar Sayyidina Umar, kada usah nyaring-nyaring. Kita parak aja, Bapak, bakuciak-kuciak. Nyawa mun nang kaya ini menakuni, unda ni sahabat Nabi, dijamin surga. Nyawa kaitu bepender, hilang hafalan unda. Nyawa ni kada mikirakan urang kah? Cuba pikirakan urang, dibela-bela jua papadaan. Papadaan tu dibela-bela. Mun urang Islam nang mati kada usah pina behimat-himat betakun. Siapa Tuhan nyawa? Allah Ta'ala. Padahakan pulang. Nah, mun urang kafir serah nyawa ai. Ingatlah, jar Sidin Umar, pasan unda nih. Imbah ini nah, ada nang mati, bila nyawa manakuni nang kaya ini, unda tempeleng. Ini bahasa ulun. Sayyidina Ali mesam di atas kubur. Umar, Umar. Jangan iblis Mungkar Nakir mamainya. Dasar cerita begitu adanya. Ham, Sayyidina Umar kada gagampangan nih kam. Sayyidina Umar tu bilanya isukan tu bagana tu di muhara pasar, di muka lawang gerbang pasar. Nah, lawan tumbak apa, cemeti sebuting. Nah, datang pulang. Nyawa bapak bejualan, alim kah nyawa sudah bejualan? Kada, bulik. Bapak bejualan bungul. Yo, Sayyidina Umar. Alah kawa ikam. Pamulaan masuk Islam aja sudah, masya Allah. Gara-gara dingsanak sidin membaca ayat Al-Quran, beislam sidin, datang ke Rasulullah. Mbah sudah beislam, betakun, han urang lah, urang dasar kaya itu. Ya Rasulullah, napa Mar? Pian ni wani kah kada kah? Maksudnya tu, mun pian bujur, baapa pian besesembunyian menyampaikan Islam? Kada, Mar ai, kita masih sedikit. Munnya kita betatampai melawani urang kafir, kita dikerubutinya, kalah kita, habis kita, hilang Islam. Alasan apa lagi selain itu? Kadada itu banar ai. Oh, itu aja kah? Isuk ulun hambur berhala di muka Baitullah tu. Mun gara-gara itu aja, ulun mahadapinya. Dasar dihambur sidin. Besuara di muka pintu Masjidil Haram, siapa handak bininya balu, anaknya yatim, gatuk Umar. Wah, ini datu singa. Ini kada singa padang pasir, ini datunya. Ngapa lagi? Buak, buak, buak. Habis berhala di higa Baitullah, lalu bergelar Umar Al-Faruq. Al-Faruq, pembeda kebenaran dan nang salah. Habis tebulangkir, kada ada nang wani menggatuknya, ya buhannya telawani singa. Ya. Kalu pang jar Sidina Umar, nyawa takutan unda di Makkah, nang kaya ini ja nah. Unda isuk handak keluar negeri, keluar daerah. Hadangi unda di padang sunyi, mun handak bininya balu, anaknya yatim, ayo kita betimpas. Umar radhiyallahu anh ini dimusuhi oleh kaum Syiah. Sayyidina Umar dimusuhi oleh kaum Syiah, Sayyidina Abu Bakar nang kaya ini membela Rasulullah dimusuhinya. Belum lagi Sayyidina Ali, ya Allah. Sayyidina Abu Bakar tuh melihat ikam sejarahnya, nang mengganii Rasulullah hijrah tuh siapa? Sayyidina Abu Bakar. Malapas segala-galanya Sayyidina Abu Bakar. Ulun umpat Sayyidina Ali pang di rumah, ulun beselimut pian nah. Jadi urang kafir nih, mbah sudah diberubui Nabi, guringan berataan tabuat iblis. Nah, hijrah malam nitu, iblis guring. Seumur-umur iblis kada suah guring. Malam handak hijrah tuh mangantuk. Guring. Lewat ai Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar. Bangunan, mbah bangunan melihat selimut masih ada urangnya. Jadi jar buhan nang kaum kafir, Rasulullahnya masih ada. Muhammad nih. Jar iblis bungulinya, iblis tahu. Sudah, kada lagi. Lalu dicek, mbah dicek Sayyidina Ali. Lalu ai dicari anjing pelacak, dicari orang nang bisa mencium telapak batis. Allah. Nang ahli hidung mencium telapak batis ini nah. Di mana batis tu berjalan tahu, ada ahlinya di zaman itu. Cari, cari, cari. Rasulullah kada langsung ke Madinah, bebelok setumat ke Guha. Politik perang tentara. Mun tarus ketahuan urang, bebelok, tapi apa nih, pelacak jajak dapat pas di muhara gua. Siapa? Sayyidina Abu Bakar di dalam gua lawan Rasulullah. Kuuyuhan. Berabah Rasulullah di paha mintuha. Menyandarkan kepala beristirahat. Sayyidina Abu Bakar pun siap mehimungi hati Rasulullah. Secara diam-diam, Sayyidina Abu Bakar melihat lubang-lubang di dalam guha. Ada binatang-binatang, ular kalajengking handak keluar, tukupi sidin lawan batis. Pak! Tegana ular. Tapi ular rejeki ya ular. Igutnya. Handak keluar pulang kalajengking, tukupi sidin, plak. Tukupi sidin, plak. Habis sampai menahan sakit, titik banyu mata. Gugur pas ke pipinya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tebangun Nabi lalu bertanya, "Kenapa jadi pian menangis, wahai Abu Bakar?" "Mengganang pian, ya Rasulullah." "Kenapa?" "Ulun mati kada papa, pian mati, pian sagan urang banyak." Menangis Sayyidina Abu Bakar. Sampai Nabi bilang bahwa Sayyidina Abu Bakar imannya itu adalah melebihi iman semua manusia di muka bumi selain Nabi dan Rasul. Seandainya iman Abu Bakar ditimbang oleh, dibanding sebelahnya iman Abu Bakar, sebelahnya iman semenyaan makhluk, tapi lain Nabi dan Rasul, kalah iman seberataan dibanding imannya Sayyidina Abu Bakar. Karena cinta dan imannya kepada Rasulullah. Kada gegampangan. Nang ini dimusuhinya pulang oleh kaum Syiah, padahakannya Sayyidina Abu Bakar nih, anu, pokoknya kada bujur. Mulai zaman Datu Kalampayan sudah bahamburan. Dalam kitab Tuhfatur Raghibin karangannya Datu Kalampayan, di antara kaum yang sasat adalah Syiah. Di antara kesesatan mereka memadahkan Sayyidina Ali adalah Nabi, bukan Muhammad. Di antara kesesatan mereka, sahabat itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, salah. Nah, Ahlu Sunnah wal Jamaah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali adalah sahabatnya Rasulullah. Nang taraweh rajin, Al-Khalifatul apa? Awal. Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu fid dini wad dunya wal akhirah. Ujar nang masyarakat nih. Allahumma salli ala, Allahumma salli wa sallim alaih, Allahumma salli ala rasulika sayyidina Muhammad. Ada di ujung salim. Ini. Gak ada tahu sahutan nih. Salim. Ini. Salim, salim aja. Jadi aja salim pun. Iya kah? Nah, batu Al-Khalifatus Tsani, Amirul Mukminin Sayyidina, Amirul Mukminin Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu an. Nang ketiga Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Nang keempat Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Nah, lima kali dari awal Al-Badru Sayyiduna Muhammad, hanyar sahabat nang ampat, mbah Nabi sahabat nang ampat, jadi dua, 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 berapa? Nah, bila khalifah tuh berdoa tuh untuk leleh. Nah, penengahnya fadlam minallah wa ni'mah. Ujar tukang anu nih. Fadlam minallahi wa ni'mah. Ujar. Apa semuanya? Rajin dilanggar itu kenapa? Fadlan minallah wa ni'mah. Ya, panjang. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, Allahumma salli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala rasulika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina wa maulana Muhammad. Berdiri makmum. Allahu Akbar. Wah, jadi imam. Han, dihalat lawan salawat. Ya kalo, kawa bahuhunjur sedikit. Imamnya pulang, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Dua rakaat bulikan makmum. Mudahan malam ini kita dapat berkah, dapat syafaat dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hati kita hidup, mudah-mudahan nafsu kita mati, mudahan hati kita mampu berkata, "Hei diri, kamu bodoh." Jangan sampai kita maasi nafsu lagi yang bilang, "Hei diri, kamu alim." Kita berharap mudah-mudahan kita maasi hati, bukan maasi nafsu lagi. Karena fakta bicara memang kita orang yang nggak punya apa-apa. Jangan kau sucikan dirimu, lalu kau mencela akan mereka itu. Wallahu a'lam bissawab.